Bella Wajolo wunu ducu pi nino matin i yub matin ma tye wa keli ka eni Taro pa Luo TV kit ma pol kare ceng adek ki ceng adek nongo watye ka eni ki yub mabeco ki pwony mabeco tin ni watamo ni pire tek olo to wabino waneno gin madok i lok me yot kom. Ange cabit manyen cabit mukato wacako kenyo cabit mukato waloko gin ma um, Yub me karama, dano tye ka yubbe karama me ngo? Ngo ma dano tye ka yubbe pire? Ngo ma dano gwokke kwede? Ento ma nongo ni pire tek kong olo to wadwoko wi dano cen kadi bed olo to yub me karama tye ka wot anyim dano kong odwogo wangeyo kit me yot kom. Yot kom ma tye-ni kong lokke waci ningo? Lok kom two orijo nyo jo mukene lwongo ni niang orijo nyo olang ingeyo gin dong lebbe dong nongo dong ca mukene lubo kwene ka in idongo iye acholi ma tung kwene but weng nongo gin acel two madok i lok me lang aduno eno ka nongo mere ka wamedo ki leb mukene but nen ni ka ce lapeny mo keken tye mi lapeny omiyo kwede atir daktar ma tye ka in kono timo en bipwonyowa miniwa pwony madok i lok kom two reyo egi-ni weng kit ma myero igwokke kwede bene nyo ngo ma maro kelo kit kwai two egi-ni kono en bititowa daktar en watye tin ki daktar Caesar Acaye eno en ma bikeliwa pwony mabeco so nen ni pe kobe kenyo. Labongo balo kare wacito ko atir wagamo panelists wakelogi i studio ka en wek waneno kit ma waromo cako yub kwede. Nen ni idiyo gin mo ni like mo ni nen ni idiyo olo to ki share bot jo mukene wek gunong ngec eni ki nen ni icoyo comment ma megi Co ka bed tye nenowa ki iye wek bene wabed ki ngec ni to in ka but lok ka itye ni watye ka o kunu wek ominiwa tek cwiny nyo wayeny platform mo acel ma o boti kunu weko wakubbe bene ka ce wanen country mene pe tye ka kato tutwal. Labongo balo kare wacito tye wakelo panelist ka eni weko wek waneno kit ma waromo cako yubo kwede. Kit ma pol kare watye ki mego madit kacel ki Lady Grace tye ka eni, Daktar wapwoyo tye ma megi ki laminwa Robina Atima tye ka eni. Jo mukene tye i yo gitye ka bino. Bot oyuto Mot, ningo? mot, mot, mot wapwoyo. Mot keken. Iya. Ber tutwal, ber tutwal, ber tutwal, ber tutwal. Wek anen, ngat mo cal bene oko ka eni. Ah, nga tye kany eni? Pasca tye oko en. Calle pe tye ka nen but koni ka oyubo. Kamera ci bene neno ka otuco ka eni. Um, kit ma pol kare mami, uh, daktar tyen obino ka pwonyowa kit me two en two oreco eni nyo niang nyo Olang. oreco nyo olang kit nyinge dong angeyo ni kine ni ol to acel moni in ingeyo kit nongo kitiyo kwede oa ki tung kwene. Yo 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 kuca mane wan watiyo kwede kon mene biwaco. Ci kit ajwiri ka imoto wa lwak wek wanen kit wadonyo i yub kwede eni tye ni Daktar tin tye ka eni ki pwony mabeco ma oyubo pi wan. Kakare an apwoyo jo jol an apwoyo dano ducu ma gitye ka winyo daktar ma tin wan weng watye ka winyone bene wan lutino kwan. Atamo lok ma tin bene lok ma pire tek wek wange ngo ma kelo two pien ic tye col gin ma in ineno i ii kwica in pe pe ineno gin mo i ii pien ic col bedo calo agulu deko calo i agulu deko. Ka gin mo dong tye kunu nenone tek, ci wek wakony iwa kekenwa, en aye tin wan-ni weng watye ka winyo ngo ma daktar obitittiwa. Ka wan bene en onang nang labede wanango wada ka odi wamak berek bene myero wanen kit me makone. Nen, eh, pien ka wacako dong pe gik ba myero kimed ameda kimed ameda ci ka en aye dong kelo bene wek wange. Ci kakare daktar wan opwoyo in tutwal tin me bino ka konyo korwa ki nyuto ngo ma myero wagwokke kwede nyo dano ducu gugwokke kwede pien two dong tye ka bino mapatpat i komwa wan dano eni. Ci wapwoyo tutwal apwoyo dano ducu. Ber tutwal. Um, now, uh, kit ma nane owinyo awaco kwede i acaki, in ma itye woko kenyo, ka ce inen Lagam lapeny mo tye o nen ni ipenyo lapeny ni wabineno wakelo lapeny as soon as obino wamiyo bot daktar coro ogamo ci wamedo anyim nen ni icoyo lapeny o ka daktar o ka mo keken. Ka bene neno o ka mo koni wabineno ni oluto. Wanyuto ka kwene kany ot yat mane ma romo konyo dano ma tye tung paco kweci tutwalle i tung kumalo me Uganda pien two madok two matego tutwal pol kare dano maro ngwec ki ringo i tung Kampala, dano ringo i tung Eastern, dano ringo i tung Masaka kono tung kwene pien nongo services eni nongo pe tung cok botwa kwica. But ot yat ma tye ka konyo dano kobedoni tye oko macok i nget gang botwa kenyo ma kono in ibiwinyo lokke weng kore ki kore kwene ka omyero nongo icit iye oko wek inong kony me yot kom magi oko kore ki kore. Lurama oko bene ka eni but labongo balo kare wacit atir i yo ma tye daktar wek acak dong ki bot in. Two eni ma kicoyo kany ni two reco nyo lang onongo nyo nyang eh, ka dong wa lwongo wa an abikwanyo acel atiyo kwede orejo atiyo ki nying ma orejo. Orijo, orijo nyo olang, pe dok iketo niang onang iye, oniang iye. Niang-ngi, niang Oniang tye, Olang, olang. olang gin ki orijo. Oh, gin aryo-ni dong nongo gin acel ka ce gwok Eh, eh, eh. En dong en olang eni, two olang eni daktar Wacakke kenyo, obedo kit two, kit kwai, onyo pat kom ma ninge ka en ni, ki two ango ma mar mako kit en, nyo ngo ma mar kelo kit two eni, wek dong amiyi tal bot ange ni in iyubo gara weng kore ki kore, ci wek dong wakel in atir i di bar ka en ibino icak miyo pwony ma megi daktar. Ajoli, ajoli matek. An apwoyo tutwal won kom yub ma tin in iyubo apwoyo mot pa mego man ber mada. Acako ki nyute ni an a Dokta Caesar Acaye an atye dano ma dong otiyo calo daktar ento kombeddi dong aweko ticco kombeddi dong pe tye ki license me practice pien um, nicakke ma aweko tic pe atimo uh, revalidation. Mm. Ci kadi bed nyinga tye i register ento pe amito ni gin ma an awaco in dong icit itic kwede ka two tye myero inen ni icit ineno daktari ka wek gin ni gumi tamme. Mm. Dong pe genga me mino ngec bot dano. Mm. Yeah. Um, abilok lok kom um, two nyig origo nyo two lang. Mm. Um, pien ni abitye ka loko ki leb Acholi, pol tam abibedo ka gonyone ki leb mono ci weko Ca okene ka awaco gin moni nongo atye ka miyo calo lapor ento pe dong iweko eno ma awaco ki leb Acholi ni en dong nying gin eno ni nongo amiyo calo lapor pien olang obedo gin aryo i komwa ka aketo cinga kuman man aye olang obedo kuman en rom kuman gin aryo gitye i dye ngec ma gitye i kin i te gine cogo ma i ngec eni te cogo ma langet-ti. Iya, iya, ka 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 aketo kuman gin aryo en eni en aye bene tutwalle nyo kit ma nongo an olunge kwede. Olang ma pud kome yot nongo kome lil, kome pwot bene ento ka dong kome dong odoko gwaro nyo ka dong odoko onwengo dong nongo dong two tye iye. Aya, gin ma mukene ma an abiloko i kome en aye olang kubbe ki ologo. Kubbe ni eno ni tye Abilwongo ki leb Acholi ni ocike, man dong obedo lok me lapor. Wun ka awaco ocike i Acholi wun wungeyo. Rom aroma calo ocike man ma iromo you know, keto imato kongo ni. Te lokke ni obedo tube ma kome dano bilwongo ni ocike. Oceke. Oceke. Ocike, yeah. Oceke. Oceke. Ocike, yeah. Ocike. O C E E K E. Oh, okay. Oceke. Eh. Kumeno ca yo. Yeah. Pien ni olang myero awac ni tye tye complicated tutwal. Ento abitemo kong manok me me tito gin ango ma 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 weko olang tiyo ni. Lapor acel ma atwero waco ni ma tam wun wuwinyo ni o lok me latin ki latin iye ni te lok ni olang madit eni ma wuneno ma gin aryo ni eni ka dong wakwanyo calo acel eni aya tye iye ongwekeko ma obedo lutino mapol i kingi lutino ngat acel ngat acel eni tiyo calo olang kene ci dong en ticgi ka dong gurwako kacel en dong doko dong gin mabup mada. Nyo ka ka aket ni um, um, i, i, i olang en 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 ma ma opokke kumeno ni bene dok iromo ngweko giko ma bino um, calo um, um, ka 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 alwong ni calo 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 tara uh, aya ka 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 itamo ni um, tara gitye ki tara ma romo wan gire milion acel kulu ci ko itam kong ka tara ma tye milion acel tye ka lyel lawang acel nongo tar adada eni. Ento ka dong macce ocako toko ni cwec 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 Ci koni ineno macce dong cako dong doko dong you know dingo dong. Awaco kumeno pien ni gin ma timme en aye ni weko tic pa olang dok cen-ni pien en dulle ma ma acel acel-li cako toko toko calo tara ma nongo oto ci dong tic pa olang dong pe nongo ber tutwal. Ci dong polle daktar giketo tek mada ni myero kiniang gin ango ma tye ka timme ci polle gipimo remo ci dong kicako mino ni two tye i stage stage ma two tye iye. Gin muweko kitimo kumeno ni bene pien ni ka kingeyo ni two tye i stage one man ma nongo bal tye ento pud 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 kweri ka iwaco pi tic nongo pud tiyo percent pyerabongwen nyo makato mono pud rom aroma ki gine olang ma pud tye kwede. Dong daktar twero waco ni aa i stage ni eni ni in myero nen gine lamego Robin obedo penyone ka dong itye i stage me acel-li tye gin ango ma iromo timo wek pe dong omedde? Pien ma wiye timo inen ni ineno weight ni ka iromo dwoko weight piny myero itim exercise and ki dong pien exercise konyo me dwoko weight ki dok konyo bene me dwoko blood pressure piny konyo me dwoko blood sugar piny bene ki dong pe myero ibed lamato taa gwokke ki kongo tutwal Ki dong gin acel ma kiwaco ni pe ibed ka mwonyo yat ata, tye yat mukene timo aranyi i kom olang, tutwal yat mogo ma gilwongo ni non-steroidal anti-inflammatory drugs calo ibuprofen gini gin timo aranyi i kom olang. So ka ka tye i stage 2 stage 2 dong te lokke ni um, bal dong tye kit ma nene amiyo lanyut me tara ma ka tye ka toko dong no dong en en unit eno ni nongo dong guto ci dong ticce dong function o nyo kwirine dong tye only percent me 50 me o i 85 ci dong nok ento pud tiyo. Yeah, mono dong bene pud emphasis ne ni ni myero dong ke yelle wek pe omedde. Mm. Ka Now, obedo kunu Dr. no, mm, Dr. Kena na wa wabi wabi ngolo dogi ka ce nen gin. Ma pud pe yeah, no wacito wa stage 2 eno mo ka wadok i stage 1. Yeah. Ngat acel acel cako romo ngo ma nyute me ngeyo ni ngat eni tye ki two ca gwok romo byek ngat mo romo cako byek ni calo atye ki two lang ma pud peya nongo o lower than percent 89 ma pud dong stage 2 gin mo ma sign mo ma romo nyute wek ngat mo ocak ngeyo ni a wek acitem acipim ka ange olo to gin mo tye ma dano romo gwoke kwede ka kenyo nyo gin mo ma nyute tye. Polle tek ka pud itye i stage cal nyo acel nyo aryo ni mono me cak kene pe pe iromo ngeyo bene ni komi lit. Ento nongo dong two two tye ka medde gin ma myero dong gitim dong wek pe omedde ci dong polle nongo pe iromo ngeyone. Naka ka ineno specialist specialist nongo dok gitye ki gine kit yo me pimo two mapat pat wek inge ka gupimo lacci giromo ngeyo ni lacci eni doki nyuto ni lok tye ka ce remo tye lacci nyo kinongo ni dok gine proteins nyo tye dok kakati i lacci tutwal Mono nyuto ni onongo bal tye. Yeah. So gina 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 biyelo dano gang en aye ni specialist nok. Pol daktari ma gineno gin nongo they are generalist. Ka specialist en twero timo test ma nongo tye specific. Kom kare ni dong daktari test ma kombeddi tye ka bino dong polle dong pe mito dok ni kong giyangi dok ka dok kiniang ni pien ka gikelo scan scan ma nongo kiketo i komi ki woko ci twero tito gin ango ma nongo tye kombeddi dong eno ni tye ento bene pud mito specialist en aye me tito ni gin-ni nyuto ni gwok nyo peko tye. So, um, gin ma pire tek en ni myero inen specialist con. Yeah, lapeny me aryo tye a ki bot tye bot tye a bot laminwa Robina ka en ka no twero dok no wek openyo wek no wakube lawang acel. Robina, mi lapenyi bot daktar wek onen kite mere ni. Ber Jimmy, apwoyo tutwal, apwoyo daktar. Yeah. Panel ducu ki wun viewers mo tye apwoyo wun tutwal nino matin. Uh, lapeny ma onongo tye na amito penyo um, ni two rico obedo gin ango? Ki dong uh, ngo ma weko kelo two rico? Uh, ki dong rico ki leb acwilo ngo? Pien angeyo ni dano kome gitye mapol woko ka eni-ni. Kare mukene ngeyo parts me kom ki leb acwili ka watye i lok ni orico gitamo ni orico en ngo mano? Nen. Yeah. Bot dano. Apwoyo tutwal. Yeah. Orico nyo an atye ka tic ki ki olang, yeah. En aye obedo ka i leb munu kiwaco ni ngo kidney. Gin aryo ma angino cinga kuman me nyuto ni man aye tye bene pore ki gine ki nene obedo calo cinga ma an angino ni. Aya ci tye ocungo moti i nge keni i te cogo ma gilwongo ni langet ni okanne kenyo mot. Yeah. Ma ka two tye gwok nyo iwinyo ki arem ngec. Mm. Uh, ento ka two pe bene pe pe iwinyo gin mo kodo. Mm. Uh, naka kong ket ni two twero bino atura. Mm? Ka obino atura calo ka imwonyo yat mo ma wano gine orijo nyo olang ci enoni cak en tugi retiko ma gwok nyo ineno ni tugi layo remo bene arem nyo tyeko i ngeye matek ma gin ma myero gitim ni myero gikwany gin ango ma oketo ni yat moni marac ma in itiyo kwede ni. Awaco pi gine non-steroidal anti-inflammatory calo ibuprofen gini timo jo mukene marac. Ento myero wagwokke bene ka calo wan paco watiyo ki yadi me acholi-ni. Ca mukene watamo ni cango two moni-ni ento nongo pe kingiyo gin ango mukene ma en timo. Twero wano orico nyo twero wano olang. Ci ka dong tye ka wani myero inen ni ijuko dok ci inen daktar bene. Aya, two man ma bino atura ni ka in inongo gin ma tye ka ketone iweko ci twero cango woko. Ento man ma bino mot mot ma pe bene ingeyo ni gwok two tye ni ma kite nene awaco ni obedo calo calo ngo tara ma tye dong ato oko te cwec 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 ci o dong ma in dong ka gipimo remo en aye dong kineno ni ah gin dong nyuto ni function dong tye percent 50 nyo 84 mono dong kilwongo ni stage 2 function dong odoko piny dong ticce dok odok cen ka dok odoko dok makato ki kenyo ma dong tiyo percent 30 nyo o i 54 man dong stage 3 mono dong ka ma myero dong igwokke iye mada. Man te lokke ni nongo bal tye ki gwokke wek pe dong two omedde. En aye at stage ma maber ka dong ka kicito ka neno gine specialist wek otim investigation otim juko gin ango ma nongo tye ka kelo two ni. Lamego openyo i i private chat ka ni ngo ma gine kelo kidney failure. Pa gam meno ni pol kare Daktari dong pe maro bedo ka tito ki dano lok ni kidney failure nyo ni dong olangi dong pe tiyo. Pien pole ka daktar waco kuman ki mini tam ma dong iwe a lokke dok pe dok winyone mit tutwal icwero cwinyi woko doki. Ci pol daktar dong giniangi ni stage ango ma two tye iye. Aya, i stage ni eni ni gin ango ma gitwero timone. Kit acako waco ni i stage one nongo pud olang tiyo maber, gin ma dong myero gitim en aye in dong nen ni igwoko ki stage 2 pud tiyo ento dong myero inen ni igwokke matek. Gin ma myero itim stage 3 mono dong dong is all, almost kit waco ni agudo dong tye cok i doggola adada ma ka okato kenyo dong nongo dong odoko rac o dong. Yeah. Ento i stage 3 bene polle nongo pud peya gine nyuto tutwal. Ento ka dong Ka dong oo calo i stage me angwenne ma dong tye dong percent 15 o iye 24 mono dong nongo dong odok piny adada. Pole dong nongo dong gine lanyute bene twero bedo tye. Pole calo iwinyo dong komi dong tye ka ol aola mada. Pien ka dong pe tye ka tic kumeno nongo tic mo ma myero otim tutwalle calo calo mingane pien tic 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 pa olang en aye me lino pii ma tye i remo aya ki tung cel liyo ka okato ki iye doki cwiyo doki ma dong cwiyo ni pol pii ma oline cwiyo dok doko cen i remo ki dong ka ineno ni pii ma muline nongo tye iye bene amino acids, nongo tye iye cukari, nongo tye iye jami ma ma konyi ki ngo minerals calo potassium, sodium, magnesium. Ka gin weng gukato ki i komi liweng ci dong itye ki doko goro ci dong o ma pud peya okato cwiyo doki. En gin ni weng gicwiyogi doko dok i remo. Tye jami ma dong nongo gine pe romo dok i remo calo creatinine. Creatinine pole ka dong okato dong bino dong i lac dong. Yeah. Enoni en aye daktari gipimo en enoni. Ka malo tutwal ma nyuto ni a bal tye i kidney. Ki dong awaco ni bene ka calo protein tye ka kato ma bino dong ilac bal tye ka kenyo. Yeah. Ki dong ongeyo bene ni ka ka cukari tye ka kato nongo dong bal tye pien cukari pe myero obed akata gini ilac. Yeah. So jami ni eno mono orijo nyo olang tiyo matek mada. Atye ki calle kany pe angeyo kono ka aketo kany kono nen ya. Yeah, Oneno tye ka tye. Yeah. Wek ayab, wek ayab megi obed malac kong en ya oneno. Okay. Yeah. Oneno calo gine. Um, orijo gin tye aryo i, i ngec kica, olang gitye aryo. Aya, ma a ki i kom olang me cito i, i ologo, en aye uh, ma alwongo ni ocike ni. Yeah. Ki dong ma piny en ma maditi, en aye dong pol arteries ma bino ka remo bino kenyo bino ki ki pressure ma tye malo mada ma pressure ne malo tutwal ma tugi meno tugi um, pii tugi ka tiko ki gine um, ki remo tugi cito ko dong en i i i i i, i tube nyo cike ni mm. Neno wa mm. Yeah, Yeah. yeah, yeah. Ki dong ka ka anyuto yeah moni ene ni um, ma nen um, en aye dong ocike i ngete remo gine blood pressure olwore en um, en gin aye dok gicwiyo pii ma nongo okato wek odok cen calo uh, ka dong cam tye iye calo amino acid nyo cukari nyo minerals calo potassium, sodium, mogo gicwiyo ki gidwoko dong. Ci dong ki dong pii bene, pii pien ka dong pii okato twal doki, ci koni iwinyo komi gine o dok goro o. Ci pol pii gicwiyo. Ci dong ocike ma dong ineno en ocito ni mono dong jami ma nongo dong myero okat o woko dong ocito i lac dong calo creatinine. Ki dong gin acel ma polle um, bino ki process ma kilwongo ni diffusion en aye jami macalo urea ma en ma pud tye ka ka enen ka ma ineno um, blood vessels ma blue ma ma yeah ma kwar en ki blue ni mono jami ma nongo donyo because of diffusion mm. um, ento um, mukene dong cito en i ocike ni ma ka dong um, ma ka pe okato ci ka level ne tye malo tutwal i blood nyuto ni o kidney dong pe timo tic maber. Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mm. Um, Ci gin daktar ma pud pe cito mabor bene, ah, ken ane yeah. awaco Mm. kede in ma itye woko kany nen ni icoyo comments omego nyo icoyo lapeny omego atiyo cucut. Ka bene ce wacito kite winyo iwaco ni kono ah, ka oo i oceke ci blood pressure dok iywayo ni ka wa wa waturo wadwoko i leb pa wan jo mukene ni nen ni iwaco ci gwok ading man me kongo ni keto gidingo kede kongo ni kome en kite olang tiyo kwede ma cwiyo gin akato dong kato gin ma tye pure ka ineno kwede tika ineno nongo ngece ngece nongo okato kwica nongo ki wa ading itero tuco oko kit ma kiwaco kwede nongo ading itero tuco oko so en gin a daktar pimo ka ginongo ga okato kwe wea gin ading cani pe tye ka tic maber en ading en aye ngo olang onyo kidney kit leb man me muno ni. So omerwa Caesar ajoli wajoli matek wapwoyo bino yub dong tye ka wot anyim daktar tye ka mino wa tin pwony maber adada lok madok lok me two orico eni ni onyo olang wek dong waket kumeno. So Ka lapeny mo keken tye omero, feel free me penyo lapenyo pien wanongo ni pire tek ni wacito ki lapenyo weng kore ki kore. Now, daktar, ka bene awacci ami dong lapeny boti ma pud pe yaka aa dong ki ka eni ki peny dong. Ka wa o i stage 3 ni dong ma kite iwaco kwede ni ma nongo percent dong olo wa dong tye wa closer to 30% nga gini. Pud is there a possibility me uh, retrieving wek icang idoko i 100 kece dong ka dong oo piny kenyo dong nen ni managing ka kenyo pe dong okare. Yeah, ka dong o i stage me romo adek-ki, tutwalle ka dong obedo man ma kilwongo dong ni chronic kidney disease, te lokke ni dong structure me kidney dong oballe dong. Ka ami wek odok i kom lapor me tara-ni, ka ineno tara ocako to acel acel dong o i stage ma dong guto ko dong there is no way no way back dong tara dong pe dok ke lwe lyel yeah ci dong gin ma myero gitim pe dok kigengo kigengo wek wek tara mukene pe dok oto ko doki pien it's true ni gin ma tye ka time en ni cells are actually dying neno en oweko awaco ni nen ni olang tye kuman kome kome olil liweng Ento ma two tye iye, nongo kome gwar dok nongo doko ki nongo dong. Ineno? Doko ki nonge pien nongo structure dong peke dong. Pien gubedo ka to acel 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 ka guto mapol dong mono kelo ngo? Structure dong nongo dong pe dong iye. Naka two mukene tye ma doki obino pien obalo structure ma doki olang dok kwoto dok doko dok dit adada. En oweko awaco ni pire tek mada ka two olang tye ki nen specialist pien specialist tye ki yo me pimo wek guneno two ni tye ka dok nining. Ka calo man ma nongo dong olang dok doko dit tutwal kwoto ni tye two two ma kilwongo ni polycystic kidney disease ma inongo ni kidney dok tye obedo cyst. Ka ka ki scanning gitimo scan kit aneno awaco ni meno ma ki ray i kom woko ni ma bene pe kiketo libira mo i komi ni eno ni scan nyuto tugi nyuto en gine en cyst ni eno ma tye ka timone ni ki dong ka dong odoko dong ki nong tutwal ma dong kome dong gwar adada ni bene scan nyuto ya gin dok kome gwar kuman ka inen kong dok odoko ki nongo dok tidi mono nyuto ni you know structure dong peke dong aya dong ka gipimo remo en aye dong nyuto wa dong stage ni en aye dong nongo okato stage me adek o odonyo i stage me angwen and stage me angwen en aye nongo dong percent function dong tye dong 15 me o i pecent 24 ma dong tidi adada ma ka io enoni dong nongo dong itwero winyo gine ni two tye. Pol kare dano dong cako winyo ngo ah atye ka ol aola ca ducu nyo nongo ni o tyene tye ka kwoto nyo cinge tye ka kwoto ki dong Kulu ki you know pe dong ywe maber tutwal. Pol-li nongo iwinyo komi lit nyo cwinyi lemi nyo ngok bene tye. Ki dong kit awaco kene ni lac ka ilayo ma remo tye i lac mono dong nongo dong pe ber. Two mapol twero kelo lac layo remo. Ka calo gang kwica two calo schistosomiasis gi mono dok parasite twero kelo lac remo. Ento pol lac remo pe bino ma ma nen o ni bino ma myero dong ipim apima ma nen ni a lac eni ni remo tye iye pien nongo kadi bed pe wang neno ento kinongo blood cells tye iye. Blood cells myero pe onen i lac. Lac myero obed dong maleng kadi wa cukari bene myero pe obed i lac. Ka dong remo tye i lac, cukari tye i lac nyo protein tye i lac pien te lokke ni in nongo en mo cam ma in tye i komi dong tye ka kati-o ducu dong en dong twero keli olo. Olo bene twero bedo pien function me kidney mukene ma tye ene you know, me me making hormones ma konyo wek remo obed tye ki kero. Tye hormone eni ma kidney making weko blood cells ki making wek ibed ki enough hemoglobin. So ki ka ceng ryeny aya. vitamin D converting ki ngo ki ki i skin ka dong odonyo i kidney tye dok enzyme ma dok loko dong weko dong odok dong ngo active vitamin D. So vitamin my my iPad dok tye ka yele so vitamin D nongo bene tye low ah ma ka ipimo minerals mogo mukene ni twero bedo low nyo ka calo um, minerals mukene ma calo potassium nongo dok bene tye dok malo tutwal ma kelo a lot of problem pien potassium ka tye malo nongo dok kelo arany i kom kom aduno. So stage me angwen ki stage me abicce dong ma nongo ticce dong tye dong less than ngo um, 15% mono dong gilwongo ni advanced kidney disease nyo en aye myero kiwac ni eno ni en aye dong kidney failure ni. Ci dong nying me kidney failure ni pe gitiyo kwede tutwal pien kit awaco kene nen daktar gitiyo ki tek me pe gimi dano ngo cwer cwiny tutwal ka pien ka iweko ka dong olangi dong dong pe tiyo mono kelo cwer cwiny tutwal ento ka iwaco ni a percent ne dong tye less dong 15 dong myero omi dong ni eno ni myero dong wanen ngo alternative treatment pien ada ni eno ni olangi eno dong pe tiyo Dong myero kinen alternative treatment aye ngo ni en aye dong obino iye i two i tic calo dialysis ki renal transplant. Naka treatment me dialysis pe myero kiwek ma dong oo i stage 5 ka oo i stage 4 Enoni bene dong giromo keto i dialysis pien dong odoko dong gwako dong. Ento gin ma pire tek en aye myero inen specialist en aye dong wek making the decision pien general doctor pe twero making a decision ni in dong myero kiketi i dialysis but specialist twero making that decision. Now en bene nongo bino i lapeny ma laminwa Robina nongo tye ka penyo ni anen ka eni At what stage does someone start dialysis treatment? No, no, en i stage 4, no, no, me cito stage 5 dong, kit aneno kene wen. Yeah. Yeah, stage 5 no dong okato ka umo koro dong. No, no, en mito, en mito transplant dong, ko kere no, no, kere. Transplant. Yeah, mito transplant, yeah. Ci dong pe myero kikome dong two rac tutwal. En i ber at, at, at all stage nongo pud tye gin mo ma kiromo timone wek kigeng two pe omedde. And that's, that's the whole idea of early, you know, detection and prevention. Te lokke ni ka inongo ni dong tye i stage moni, tim ber, tim tek wek pe omedde. And that was one of the thing, the point I wanted to make here. And And at that stage an awaco ni ka kineno ni kicwalo dano con bot specialist pien specialist gin gitwero recognizing and gine symptoms ki sign con mada ki dong gitye ki ki ngo ki battery of test ma giromo timone wek inge ni two tye ka kwene ni An calo a general doctor I may not have that facility nyo kadi wa GP ma in ineno ni may not have that facility would ma myero kong icit bot specialist. Ka calo gang kwica pol dano pe gitye ki GP ento ka icito i ot yat itwero neno daktar mo ma nongo pe tye ki specialist eno ni ka en twero ngeyo specialist nyo myero ocwal bot specialist wek wek opim onge ka kwene ma two iye ni kadi bed tye pud ma pud stage 1 nyo stage 2 pire tek mada ni myero omi en gine tam ango ma myero watim wek pe two omedde. Yeah, kadi bed awaco i wiye wiye ni o gwokke ki weight Itim exercise wek wek mato mato gine tao ki dong gin acel ma pe awaco en aye kado. Myero inen ni pe icamo kado tutwal pien kado pe rwatte ki gine ki kidney pien kit anene awaco ni en ka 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 kiliyo nongo jami kino ka dok cwir doki myero kado dok odwok cen ka dong kado odoko dwong tutwal. Ci ka kicwir koni kelo lok me blood pressure. Mm. Ci lok tye kenyo, yeah. Mm. Ki dong blood pressure control pire tek tutwal. Myero inen ni blood pressure ni ah, obedo obedo mo opore. Mm. Ka dong um, olang nyo nyig origo pe tiyo tutwal, weko controlling blood pressure bedo tek. Mm. Pien pii dong tye ka pong man dong lapor acel ma aromo waco ni komi dong odoko calo dam, dam ma dong pii dong pong dong tye ka mol amola dong weko dong controlling blood pressure doko tek o kadi bed ni mwoc yat nongo blood pressure pe dok cen so dong ka itye calo bot specialist kit an atye kwede bot specialist kitito ni kombeddi wan wamito ni in ijwik pii ma in imato. An atye on restriction, fluid restriction. Pe aromo mato more than 500 mils a day pien ka amato roko mapol tutwal koni dong koma dong pong aponga wa i dam dong. Blood pressure dong koni doko dong you know, malo ma pe, pe controlling tek. Kadi bed atye ka mwonyo yat. So that's one of the advice, yeah. Ki dong um, myero inen ni igwokke ki cukari and itim tek wek cukari ma in icamo obed within the normal range. Ka okato bene dok nongo medo two. Ki pol kare gin nongo gimedo jami macalo aspirin me gwoko adunu-ni. Ki romo mini lipid lowering drugs, lipid lowering drugs calo gine statin gi ma wek pien ka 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 lipid dok tye rac tutwal ci inongo ni pol vessels doki gidoko ki nongo ci kelo peko en i kom kidney kelo peko en i kom aduno bene ki dong advice mukene ma gimine en aye ni myero inong influenza jab pien ka in dong in lagoro ka dok inongo dok goro mukene calo flu-ni, koni tye myero marac mada, so inong influenza jab, pneumococcus immunization, ki dong kom kare-ni covid immunization weki okony you know keroni. So agamo pud atamo man ogamo ngene peny ma lamego openyo ni oh Dialysis cako i kare mene? Yeah, cako dialysis akwena ni myero awac ni stage 4 en aye ka myero gicak iye dialysis. Yeah. No, daktar, pwony angeno pwony iyubo kenyo tye kwari kwari mabeco. In ma itye woko kenyo kono, tam ango ma tye nyo ka kwene ma inen daktar myero okony in kwede pien pwony ni ma tin daktar tye ka miyo ni pol dano pe tye ki ngec iye tutwal pien ingeyo gang botwa kwica En ni physical check up eni ma dano myero timo every year ni bene dano kuca pe timo. Ka dong inen two orero dano ka dong ilaro ki aryel kicako dong pimo dong gar dong mere ata labongo niang ka kwene kene tye abino ki iye. Jo mukene gilaro kedgi mere i pii cut ki kare ni pii tika pii malo i kome ni atye ka nongo treatment pien nongo dong en dano dong baka baka. Pien ngec tutwal pe bot dano, ki ka kwene ka mege tye iye ki ngo ma nongo mitte bene pe, nyo dano pe tye ki ngec iye. Kit awaco kwede tin ni wabe revealing bot in, onongo ca gwokke pe ngec, wabe cimo dano i yo ma kwene ka ma dano myero ocit iye. Ma myero romo cito nongo physical check up every year. Daktar, angeyo ni koni ca gwa romo dugo imede ki lapeny kene ni, jo ma tye woko kenyo aneno Ajok Gloria tye ka waco ni greeting from Saudi Arabia, thank you, thanks for the show. Okembo Amin live from Mogadishu pwoce ken bot in Sam Mingole ma nino weng jo ma tye i Arabic country ka en actually thanks for the wonderful topic for today I love it ke Amin pud tye ka mede bene ki pwoce ken now in ma tye woko ka ene lok ma mege tye ningo nyo lapeny tye bot daktar daktar Bene duga eni, ka idugo dug kong ki lapeny eni ki gamo lapeny eni ma abikeli me acel. Gin moni en awinyo dano waco ni a kidney stone, eh? Winyo a kidney stone tye ka timo ngat eni kono, eh, kono passing kidney stone. Onyo mukene bene aneno ka gicito i YouTube ki, ki rwako kono waya gicito ki baro di, di kidney stone ki yako ki woto woko neno gin. Is that all as a result nyo adwog cen me two olang eno keje eno gin apat ma kelo kit ga kodi eno ni? Apoyo peny lapeny ni, yeah. Kidney stone tye gin na kelo pol. Tye gin ma tye common tutwal i lobo ni eni ni. Ci kitamo ni gin oweko tye pol tutwal i lobo kany, ka awaco kany i Ulaya kany, pien ni tye condition mo ma kilwongo ni cystinuria ma tye an inherited gine metabolic defect. Aya, ci ka oo kite nene awaco niya ka oo ma dong pii dong okatti o ki i remo dok myero dok ki cwir wek odok o cen i kom. Aya, gin dong enoni dong pe dok cen. Aya, kati dong tugi forming crystal dok odong i gine i ocike ni. Mono en is one cause ma ma kingeyo ni tye ma kita stone nyo lakidi cako forming kede. Cako ki i crystal en ni particular amino acid ma kilwongo ni cysteine ki ornithine, lysine, arginine ka gin enoni dong gugure kacel ci doko crystal, crystal eni doko dit odoko lakidi-o ci dong polle en nongo tugi culo cike-o dong ma nyuto dong pii lac dong pe romo kato dong ci ka itam dong ka lac dok myero dok odok ki ngeye doki cako balo nyo kidney mono yo acel ma gine ma bal timo iye i kidney. Yo mukene ma bal timo iye i kidney en aye ma tye common tutwal en aye high blood pressure ma ka kare ma dong okato malac meno pien pressure kelo kelo strain tutwal i kom gine vessels matino tino ni ma tye i kidney ma weko kidney stop smoking pien pole ka ineno ni calo ineno amiyo example ni tara ma dong par to ke tam ni gin atye ka timme ma pressure tye constant and blood vessels tugi gine mwoco mwoco ka omwoco ci inongo itamo ni gine those little unit dong pe tiyo dong yeah ki dong diabetes ka cukari dong dwong tutwal bene kelo damage tutwal en i filter en en kama gine gin line ini kelo damage ki high cholesterol ka cholesterol tye lamal tutwal nongo en mo cam moo tutwal-li dok nongo dok gine tye dok en i blood vessels ma blood vessels dong dok ki nongo ka calo i kidney nongo dong odoko nwango twal dong dong pe tiyo maber. Mukene kidney infections kidney infection kono pol ma yelo mon tutwal because of pregnancy en aye ngo ma kilwongo ni pyelonephritis yeah pien pol pol kare nongo gine nongo lac lac pongo i ologo ci dok doko doko dok ki ngeye doki ento ka dong obedo kare malac kelo infection ci yelo tutwal mon ma nongo gine tye gine ki pregnancy pien wi latin gwok nyo tye ka dino kona me gine ologo ki dong condition ma kilwongo ni glomerulonephritis ma tye very common i gine i gang kwica mono meno glomerulonephritis tye acute acute tutwalle tye bot lutino ma polle ka kiminigi yat ci gineko cango so that's good ka pud ka tye acute the chance ni gwok nyo cang ci. Um, ayela bedo pe. Ento ka dong um, obedo ka timme kor kare ki kare, ci kelo ayela o. Mm. Mono dong uh, nongo dong gine kelo wek protein dong bedo ka cwer ki i kom neno. Um, eno ni mito ki treating bene mito specialist aye treating calo ki treating ki steroids. Um, eno ni one of the condition ma kelo dong gine um, two region nyo ma dong kelo advanced stage ma myero dong ki treating ki dialysis nyo bene transplant kodo. Mm. An angeyo kare ma an akwano pwonye gang pica ma nongo dialysis pe dano mapol ma to onongo gitwo ni eno ni. Mm. Pien nongo dong mito dong dialysis, dialysis machine pe. Mito transplantation yone nongo dong pe. Pien um, glomerulonephritis en ni tye common gang kunu. Mm. Um, gin ma myero awac bene uh, en aye ni um, two ma kilwongo ni tumors, tumors nyo cancer of the kidney mm, bene tye mm, um, ma balo structure me kidney tutwal. Mm. Um, ma, ma, ma tye common tutwal en kilwongo ni renal cell carcinoma. Mm. Polle timme i, i dano ma dong dito. Mm. Lutino bene naka nongo gine um, tumors or cancer of the kidney. Um, ento the good news is that they respond very well mm, to surgery and radiotherapy and chemotherapy. Mm. Yeah. Tye tumor ma kilwongo ni neuroblastoma pa lutino ni it responds very well to treatment. Mm. Yeah. Mm. So those are the group of you know, um, two kidney ma kelo en en you know, um, weko function nyo tic me kidney nongo odok cen. Mm. Um, ki dong ma awaco wiye atir ni ngo yadi mm? yadi ma dano mwonyo yeah. Ca okene imwonyo pi arem tutwalle non-steroidal anti-inflammatory drugs calo ibuprofen ka dong imwonyo dok okato kakare ci dong nongo kelo ret i kom kom yeah. Ki dok myero a mentioning ni uh, enlarged prostate kombeddi kingeyo ni gin acel ma kelo ngo um, romo timo romo roma calo kidney stone ka, ka enlarged prostate oculo yo ma dong lac dong pongo yo logo ci inongo ni o lac dok dok cen you know mono kelo ayela backflow of urine mm. mono bene kelo ayela tutwal mm. Uh, ki awaco ni nen lok me polycystic kidney disease tye bene tye is an inherited condition mm. um, pe aneno mapol ki gang ento angeyo ni eno because there was no way of, of me pimone yeah. Ento ki, ki kany aneno dano ma tye ki polycystic kidney mm. Pien ki pimo kit me pimone mono mono en kite waco ni mito specialist wek gupim mo mm. Doki mito scan this equipment myero obed tye so that it's quite common it's an inherited condition te lokke ni kato ki kato in families mm. Yeah. Mm. Um, Daktar, angeyo uh, pwony gire tye ka wot uh, maber. Cawa bene dong tye ma dong tye ka bino ka diyowa ka eni. Uh, panelist, uh, ka ce kera waco ki nanen ka lapeny me ken tye nen ni imiyo ba daktar ka eni. Um, in ma tye woko kenyo kono, uh, pwony ma tye ka wot mono tye ningning ki tung bote kenyo. Co ka ma tye winyowa ka iye ka lapeny tye nene keto. Lady Grace, aneno cingi tye malo, eh, tye ki lapeny. Mm. Apwoyo, amito kong apenyi en apwoyo viewers, apwoyo panelists weng dano ducu ma gitye ni. Atye ki lapeny acel nyo bot daktar ni aniang ni tye dano ma kinywalogi ma nongo gitye en ki olang acel keken but gitye maber. Tye common kede pe tye common dok in ipo ni in kinywali ento wange ka icito i daktar ka kingeyi ni ngo itye kacel keken. Ah, apwoyo peny mada, uh, Lady Grace, yeah. An, man aye area ma myero no an awek bot specialist en aye ka wek gugam ka pien nenen awaco ni ngo aketo cinga aryo kede en ni dano kinywalogi ki olang aryo ci dong man ma dong kinywalo ki olang acel keken ni tye rare ento olang acel twero tic cuku labongo ayela ka ka structure ne tye maber Ka kite wa inen ni tarane pud tye ka lyel lok maleng adada ni ma tiyo ma kwiri fine. On that basis en oweko principle me dialysis tye kwede pien um, dialysis uh, gina, gina, uh, principle me transplant ka itye ki wat mo ma remo orwatte romo mini you know, lange acel en dong kacel, ma nyuto ni en acel moni mudong i pudi romo tic cuko makweri. In acel moni ma inongo ni doki tugi dwok ki dok kaka yot kom be doki tiyo ko makweri. So olango acel twero tic. Ento me nge ni a ngati en tye ki olango acel keken en en wek mito specialist wek gupim ka wek gunge. Yeah. Yeah. Ladit Ben, wajoli tutwal aneno ibino dong nanen pe dong anongo kare me jolo in. Wapwoyo bino matek. Kon bene biwaco wa kite tye ka timme kwede i gulu kenyo. Angeyo pire tek dano ma tye paco ca mukene nongo pe gi tye ki ngec tutwal i kom ga kit man ki kwene ka ma romo nongo pwony ma kit man. Daktar wek adug boti ka eni kong. Jo ma Kit ma dano ma gang kwece ca mukene pe gitye ki ka kwene ka ma giromo cito gipimo twoni ki iye oyotoyot wek gunge ka itye i stage one nyo stage two ma nongo giromo pud recovering maber-ni. Gin mo tye ma olo to ka gineno ngat moni sign moni tye nyute wek in kong ba kong icit ci ipime. An awinyo luluni wek kom dano cako kwot tyengi kwoto akwota kobedi ni Gin mo tye ma olo to lukin wan lukin gang me waromo ngeyo ne o waromo piko ne olo to wek in kong ba ko icit ci pime bot daktar ca gwaki wek olo to ogwok kwo pa jo mukene ngeno ki access manok bot jo ma paco gin mo ma dano romo nene oko atir oyot oyot tye. Kit ma nene awaco ki ni, gin ma ma twero kelo two rijo me ature ene twero bedo calo ngo, accident nyo yat ma nongo in imwonyo ma nongo pe orwatte kwedi mono twero nen lok atura ma ka pol dano laro ot yat bene enoni ticce me nongo gin ango mukelo eni Ryekone, ci bene olang pud twero cango woko bene. Mano ma ma kilwongo ni acute renal failure. Ento man ma bino mot mot, you know, ma kilwongo ni chronic um, kidney disease ni. En ma cakke ma bene pe you know, iwinyo kit gine arem mo. Yeah. Ento ka dong o de i stage ma dong tye advance calo stage me angwen nyo me abicce ni, en aye dong icako winyo dong olo, icako nongo ni tyeni tye ka kwoto, cingi kwoto, inongo dong yweyo tek pien gin ma weko yweyo bedo tek-ki pien komi nongo kit ma awaco dong dong pii opongo iye ci dong pii mukene nongo tye dong i adunoni dong pii dong keken weko dong yweyo bedo tek. Yeah, an an pien kit ma awaco kene ni an atye ki gine en i stage man me advanced kidney disease ni dong. Yeah, pien ma nongo pud peya angeyo ni two tye, abicito ka kwang. Ci anongo ni nino eno ni dong ma akwang for the last time ni, amito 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 mwonyo pien o i dye pii dok yweyo dong mito lorone woko dong. Aneno akwang, akwang o full length of the pool. Ento man akwang mere nucine keken dong pe dong aromo ywe dong da. Amito mony woko dong pien pe atwero ywe maber. Ci dong pe bene ange ni eno ni dong dong kare ni dong gine anyut ni aa an dong atye ki advanced kidney disease you know. So it still took an me cito i ot yat ma dong specialist ineno wai aa gini dong rac you know in dong itye i stage man me dialysis ni. So kadi bed itye ka winyone ber ka ineno specialist pien gin dong gicito gipimo blood test ki kwanyo nyo gipimo en kidney kikome nyo gitimo specific imaging ke gitwero timo wango biopsy me nyutone yeah ci an pe ao i stage me biopsy me kidney pien scan onongo nyuto ni ah, pe tye onongo structural abnormality mo marac tutwal ento blood test onongo dong onyuto ni ah, an dong atye i stage you know advanced stage in fact mm. stage stage 5 mm. uh, then weko dong bene kombeddi gikete you know, i, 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 i transplant list you know. mm. Pien dong there's no going back dong pien structure me kidney dong oballe dong mm. Mm, mm, yeah mm. So, So, so those mm. symptoms dong nyuto ni no dong tye late. Kadi ki yeah, gina I can relate to matek eni ma nongo aco odiko nongo dong awinyo koma lit angok kadi bed acamo angok koko. Mm. Yeah. Um, pe acito ka neno daktar me, me gwok ki pim lac. Mm. Ma dong acito bot daktar ni ka pimo remo ni en dong kinongo pien um, jami macalo gipimo en calo creatinine gi nongo dong mere malo adada ki ngo urea pe dong tye malo adada ma onyo ni aa gin dong nyuto ni aa man dong you know, it's advanced kidney disease yeah. Mm. So ka pud itye i stage 1 2 3 mogo pe bene gine ingeyo bene mm. Ma dong ngene ni en aye stage 4 stage 5 mm. Mm, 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 mm. So, Yeah. Dr. Walego ni kit ma dong itye i waiting list me nongo transplant eni, walego ni omyero ononge wek bene inong manyene wek gin wek imedde ki miyo pwony kodi man mabeco botwa. En in ma itye woko kenyo me acel wek ka adug boti in ma itye woko kenyo. Um, it's very rare me nongo Latwo ma tye ka two two ma gin en ma bino me tucce bot ni an atye ki two ma kit man, yo ma myero dano ogwoke kwede en ene. Daktar acel keken aye pud ma o confirming botwa me nyuto ni gin eni pe gin me tuko ka ce ineno omako in Yo me laro kwo mege pud tye. Angeyo ka idok bot jo ma paco iwa ni ka dong obino i transplant kono wanongo kono dok kidney mukene manyen ki kwene lokone kono nongo dok kilok yat yat kwene en wabibino iye ki cokke me neno ni oluto wakelo ga kit eni weng obedo tye wanyute kwene ka ma tye iye tye wa gang inget ot bote kenyo i Acholi kikome i macok i area botwa. Now, um, nen ni ka ce itye winyo dong ayela tye kwede ma wi daktar wa komi tye akwoto akwota tyeni tye akwoto ngagi ca mukene nong okato stage moni nen ni ka i kare ma keken cit ipime labongo te lokke mono kong dano kur kong wang ma gin moni tye ka gicito ryal so wek ki nong ga ma pudi pe yak nongo okelo peko madwong um, Comments tye ka bino ki woko mapol. Uh, pwoc keken in itye coyo comments, wabicito waneno comments eno cocoki. Uh, panelists, uh, laminwa Christine tye ki lapeny mene ka eni bot daktar. Uh, cawa tye ka cito, but ka pwony pud mit oluto waneno wa medo dakika uh, maromo 18 mo i wiye wek nongo wangit oluto maber. Christine, uh, mi lapeny ma megi bot daktar kong eno ma pud peya nongo gin. Oringo ocito kwe jo mukene pud tye en tye okane kare tung kany luramo-ni anene wa i lapeny tye bin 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 wangi gire pe tye ka nen ke lok dong gire ka dwoni winye wek daktar ogam lapeny ma tye-o. Nen calo okano wange wa ki dwane weng lawang acel but angeyo ni ka odwogo ka eni obimiyo lapeny ma tye. Ka dwone oyubbe luramo ci bino imiyo lapenyo ka tye. Um, Tye lapeny moni ka en ni, An two rijo-ni tye pol i lobo pa otara, ento. I Acholi nen calo pe dwong tutwal. An amito baco ki dano ni an atiyo i paco kwica ki atiyo kany bene. Pol kare atamo ni pe tye ceb me waco ni atwo ni pe i paco. Gin ma tye peko paco ene ni pe watye ki specialist ma twero cimo ni a two ni ni tye en kuman pien specialist kadi bed opimo en dok twero bene dok ngene niang gin ango ma two ni tye ka nyuto ma result ma symptom ki sign ki dok test tye ka nyutone. Ci dong weko dano pol gang mogo to ma nongo pe kingeyo bene ni gitye ki gino ki two rijo dok nongo pe gunongo yat. Ento i lobo kany specialist tye. Kadi bed pol dano ka calo an, an acito bot specialist ma dong tye late, you know. At bedo advanced stage, you know. And at that stage ma dong gipimo dong myero dong kadi wa tin gitiko monitoring me neno dong gine kita tye kede kita kita two tye ka wot kede. So specialist romo tito giromo dong kati ki tam ni a stage nene dong man dong in dong myero ibed on dialysis, you know, ki dong baketi on the transplant list, yeah. Ki dong gin oweko ki kitiko monitoring kakare pa pol-li pien um, kit awaco ni neno olang and en en mo cam ma wan wacamo ni myero odok i ic. Ka dok tye ka kati ma dong ka gipimo dong ginongo ni o nyo potassium tye low tutwal nyo sodium tye low tutwal nyo magnesium tye low nyo phosphorus tye low mono dong pe ber bene mono dong kelo nongo kelo goro. Ki dok another one ma giketo iye wang matek en aye calcium pien ka ka tye low ci inongo ni cogoni doko kerkere o kenen ma ka ipoto poto mo ma nonok ci doko toro ci pole myero ki monitoring gin eni keken. Ki dong ka calo an ma atye on dialysis ni dialysis lwoko jami mapol adada ci dong myero myero kimedda ngo vitamin myero kimedda vitamin um, um, vitamin um, multivitamins Ki dietitian myero obed advising an ni gin ango ma myero acam wek obedi wek abed ki gubu. Atye ka nongo calcium supplement pien en lworo eno ni ka dong calcium odoko nok twal koni cogi dong doko rege rege tutwal ma poto mo ma ma inongo lam tugi doko ngo ret nyo to bene. Yeah, ki dong ke tye ka mino tam ni agwok lok man me ngene potassium pien potassium i kidney disease dok pole dok kato dok malo adada doko dok malo tutwal ci dong myero anong cam ma myero abed aneno label ka cam ma tye pien potassium pole tye i cam calo preservative. Ka i Acholi, myero wawaci ni cam ma potassium tye malo tutwal iye en aye kado atona. Kado atona is high in potassium, labolo kadi wa gwana gini. Ka in imwodo gwana o ma pe gitedo, mono potassium tye very high in it. Ento ka kiboko ci dok nongo dok gine en process me boko ni dok nongo dok odwoko potassium piny. Ci dong cam myero ibed ka balancing wek jami ma nongo nok ma myero inong moce ki i cam ci inongo ka cam pe romo miyi myero amwony dok macalo tablets. An be doki because of the benefits ni kit dong an atye cing specialist nongo gipimo atye i transplant list ni kipimo wek ka two mukene tye ci kiniang ki treating o pien pe dok myero gitera i transplant me nongo ni o two mukene tye dok myero kong kidwoka cen iye ci dong kipimo koma o left and right ci at some stage kinongo ni o my thyroid in fact thyroid ka ileba cwele dong konya iye nongo kinongo ni dok tye ka kwoto. ma pe ber ci kare ma gipimo ci gi decide ni oh myero gikwanyo ci kare ma gikwanyo ginongo ni oh no it's it's um um it, it's a, a, a nodule mm. It's non non cancerous nodule yeah mm. Yeah so so now kombeddi myero an amwony yat me gine thyroid hormone yeah mm. So that en wa awero awero polle pingo NSS ber mm. Pien ka kinongo gin moni tye myero kinen ni you know, gitreating o mm. Ka ginongo ni oh, oh two moni tye myero yatte bene obed tye. Behind the other airport. Yeah. En oweko um, ber pa specialist tye um, pien gipimo gingeyo ka ma yela tye iye ki dong gimini tam me ngo ma myero gitim iye. Mm. Mm, mm. No, um, daktar angeyo lok gire obedo dwong, la pwony obedo pol adada. Now, in ma itye woko kenyo kono, uh, pud watye ka gamo comments, omyero wajok doga obino maber, ka ojoke ma pol, ci oluto waneno ni daktar kono bene bigamogi-o. Mukene pol ogamo oko pien pwony ma tin daktar ogeno oyube iye o, kadi aketo i cabit ma romo acel ki wiye kulu ma tye ka yubbe me bino miyo pwony ni bot dano. Um, alego ni pe kope kenyo wacito manok e yweyo matitidi ka wadugu ci waneno kit me kelo comments ki meno wabinene oluto watucu kwene ka ma dano me cak cito ka nongo uh, kony me pimme mukene ma mitte wek nongo gawa woto kore ki kore. Pe kobe i kenyo wacito waneno uh, yweyo matitidi neno ni nongo pii amata ci wadugo waneno kit ma romo medde kwede. The Black America Resource Directory provides a wealth of information. The Ministry of Health informs the public that there are confirmed cases of Ebola in Uganda. We, however, urge the public not to panic as the situation is being managed. The Ministry of Health further reminds the public to be on the lookout for any persons who may show signs and symptoms of Ebola. These include high body temperature, abdominal pains, diarrhea, vomiting, bleeding from the body openings such as the nose, eyes, and mouth. Please inform the nearest health worker immediately if you see anyone with these signs and symptoms. To prevent Ebola from spreading further, please take the following preventive measures. Regular washing of hands with water and soap, avoid handshaking and hugging, avoiding any contact with any suspected Ebola patients. Any person who dies suddenly should not be buried but reported to the nearest health worker or LC1 immediately. For further information, please call the Ministry of Health toll-free number on 0800 100 066 or send a free SMS to your report on 8500. This message is from the Ministry of Health with support from UNICEF and World Health Organization. Kit awaco kwede wapwoyo dwogo matek angeyo ni pe kobe ki kenyo. Nongo watye loko lok me olang en olang ma itye neno kenyo piny kenyo nen idiyo eni eni pe yelo in ka ineno idiyo pien nongo pire tek ni ka ce idiyo eni ka gin pwony mo keken ma tye ka bino ki i tere pa luo kany in ibedo ngat acel me nongo ngec en eko. Daktar ominiwa pwony mabeco ka eni dok me gwoko kwo ma megwa bene pien kwo i kare-ni technology tye but ka mukene pud peya oo specialist ki daktar wa kede bene tye i kin piny jo ma tye i lobo ma woko pol onongo gitye ki gaa resources egini weng tye but jo ma paco kono ka kwene ka omiyo dano onong ngec egini ki iye onyo dano iromo ngeyo nining ni itye ki two two olang onyo olang pe tye ka tic ki daktar wa kede ni tara tye ka toko ki i olang kwece inongo moni inongo oto oto ci ineno cito kwoto pien nongo ticce odoko tek dong no Iromo ngeyone nining ni tye ka timme? Daktar owaco ene weng nene ka ce nongo i missing dok cit i video eni inen gane weng kore ki kore. Um, so uh, gin ma uh, Christine tye ki lapeny uh, Christine uh, kong dong amiyo ipeny lapenyo pien anen Oya, an dong pe abilwongo nying Christine obi. Tika tika ogene, abiweko dong akelo miya lapeny ocot pien tika alwongo ci ngweco oko. Ah, ma pud peya wacito mabor, daktar, ah, nying mukene kono in ibikonya ki lwongone kany, kwene ka omedde dano ci nong ngec egi-ni me treatment ma nongo tye mitte eni. Ah, ot yat acel ma nyinge tye Teresa Atia, ah, Ayiko International Hospital. Ot yat tye i Atiak ma jo mukene pe tye ki ngec ngo ma ot yat tye ki providing. So jami ma tye i ot yat kwicako kadi wa um, dialysis ma giwaco pire ni pol dano weng dong ringo cito Kampala gicito Mulago gicito ot yat madongo Kampala kono international nga gini kikelo international coko wa i ngete kenyo i Atiak. Now ot yat eni gitye ki kero capability me pimo jami o duc kore ki kore. Specialist tye ma giromo konyo in i yo me treatment i gima keken ma ineno i ol togi. Cit iwiny inong pwony ma tye botgi cit wek gupim ngo ma tye. Pien eni gikelo gani cok i ngetwa wek nongo ol to wangeyo kit ma ga mukene tye ka tic kwede. Now, ka ineno nongo ka eni mot, daktar gicoyo ka eni services ma gin providing ka eni oko kono x-ray kilwongo ni ngo eni ultrasound scan, laboratory service, maternity service, medical emergency, ANC and EP service. Eno an pe angeyo kono abbreviate ni ngo no, daktar kono biwaco surgery tye bene ki guidance and counseling, community outreach, health education, immunization and vaccination including COVID, internal medicine and in and out patient service, reproductive and adolescent health, young child clinic. Eni jami ma tye o dano kono ma iye odongo, kono in laco, kono in dako ma itini, kono latin matidi, girl services weng tye. Ga mukene ma gin ka eni tye oryeko wa i 15 eno ma pud bene mukene tye ma pe kicoyogi kany. So, ngec onongo obedo pe bot dano, kwene ka omedo dano ocit iye, ka gin mo kene mutimme ineno dano laro ambulance nongo ringo cito tung Kampala i bor piny kwica. But tye i tok ot bot in nongo kobedi, tye ka tic, tye ka miyo kony bot jo ma tye ki ngec iye. So, ka ece inen ngato mo keken ma ingeyo tye ki condition ma ineno ni pire tek nongo myero kinen service matek. Ot yat tye atyak, ot yat tye, ot yat gang, ot yat eni kit awac nyinge nene kwede, nyinge kicoyo wek adwok nyinge ka eni, Teresa Ayiko International Hospital. So pire tek ni ot ibed ki ngec eni wek ka ce inen imito services eni dialysis ma kiwaco pire cit kunu wek tye weng kunu. Wek adug ka eni kong. Daktar, Yeah. Angeyo nying mukene kenyo gire koni iromo konyowa ki iye onyo ka kwene ka ma itamo ni imed bene madok ka nongo services i Teresa International Hospital bene iromo miyone bene. Angeyo ni itye ki ngec olo to acel aryo mo madok i lok me ot yat eno ni bene pire tek wa directing dano kwene ka ma service romo bedo tye wek nongo dano onong pwony eni weng onyo kony ma mitte. Ma pud peya gine. Luram mo imiyo lapeny nyo ma pud peya gin ma pud pe ngwec. Eh, apwoyo itye winyo maber Jimmy. Watye winyo, atye winyo. Okay. An gira amot dano weng ki otyeno ni pien ki botwa kany ka ma watye iye kany dong otyeno Ah, wun jo ma wutye ka mukene dong bene luko cawawu mot keken. Amot wun weng panelist Amito dano weng dok apwoyo Jimmy me mina kare me penyo lapeny eni tutwalle penye me obedo calo lok angeya jami ma nongo mere pe ni peny ma dok tek ento me weko dano obed ki pwony maber loyo kit ma atamo ni awinyo pi man Daktar apwoyi tutwal pi tic ki kwoni kwo me yot komi aket kuman me pwonyowa me nyuto ni me bedo calo lapwony kit ma twoni balo kwede i kom dano. In pe dong itye daktar keken in bene latwo ci itye ka titone ki dano kit ma two eni romo mako kwede dano dok bene balo kwede kwo pa dano. Ci apwoyi tutwal pi tic ki lapor me two komi nyo yot komi me pwonyo dano. Dok bene walego Lacwec kit ma dong itye i cing daktar mukene ma gitye ka konyi ni Lacwec omedde ki gwoki wek twoni obed maber wek nyo anyim ibititiwa ka ibinongo kidney plant. Ci nongo ibitito bene ki dano weko dano ginge ni kadi ka twoni omaki pe dong te lokke ni agikki ni dong weng eno kit ma in iwaco migi obedo stage five te lokke ni dong nongo dong tye ki mene marac ci ki dong pud dong walego lacwec en aye dong bino lapenya ni pe ka gwok ne romo waco wa gwok nyo kare mene nyo dong iri ki twoni iri kare malac nyo abic nyo apar nyo mwaka 15 pien olo bene romo miyo cubo cwiny dano mukene ma nongo gitye ki twoni ma ka gutamo ni oh iromo bedo kwede pi kare malac ka igwokke kit ma daktar owaco ni igwokke icam ilok cam itim gin ci ka nongo twero ber ka nongo iwaco ni ka dong ori ki dok bene onyom ka iromo dwoko wa cen ka calo in ipa ngeyo kit iwaco kwede jami ma kelo twoni camo kado madwong mato taa mato kongo camo dek like jami matino tino gwok nyo daktar owacci daktar ma megi owacci ni in twoni ni obino pien nyo pi gin mo ma obedo ka timme ka ce romo game ci gam ka pe game romo weko ne bedo kunu pien ya apwoyo pangi apwoyo wek kong dong agik kumeno thank you. Daktar, en dong lapeny obino boti atir. Lamego apwoyo lapeny ma in ipenyo. An angeyo ni onongo atye ki gine two orijo nyo two lang in 2017. Man bene obedo pien ni abedo ki two me coba. Two me coba-ni en eno remo obedo akati from ki i ngeya ki ma dong calo calo nge gang-ngi okati remo mapol ma arwenyo remo tutwal ci acito i ot yat ci dong en ma ki i ot yat-ti dong gipimo Gipimo jami mapol adada ma i koma. Kadi wa kidney-na bene kitimo scan. Yeah, ento gin ma onongo tye ka cwero cwiny ni ni arwenyo remo mapol mada ma myero dok onongo kong kimiya nongo transfusion. Kare ma eno dong ma dong anongo gubu dong ateggi ateggi dong En aye dong gitita bene ni gin acel ma wan onongo ni en ni in itye ki two lang ma dong tye stage four yeah ci en i stage ni eno ni dong pien onongo pud kitye ka keto tamo gin ango ma oweko an gine arwenyo remo tutwal ma dok kato ki i ngeya ni oweko lok me olange dok pe obedo dok you know wiya ti. Ci dong abedo ka wire ma giketo mupira iye wek kinen gin ango calo nyo pien pol gin ma tye ka ma gitamo ni gwok nyo kanca tye ci bene pe ginongo kanca yeah olo dong awire ka dong gine Ki be discharging an loko dong from that review you are in we cwali back bot your GP ka dong GP myero dok gicwali dong wek iket tube mukene i nyo ginen ka gwok nyo cancer tye ci kare mo nongo ni cancer pe ci a dok ywei dok ni a pe tye rac tutwal ento ginongo nongo ni two orijo dong tye stage 4 ento onongo pud awire ba onongo bene pud atiyo. Yeah. Ma bino i 2018 onongo pud bene awire. Abicito i yweyo acito wa i I did two cruises i Caribbean cruises 2018 2019 pien me cito wa woko ni onongo bene pe atye ka winyo marac bene. Gin ma dong okelo ayela tutwal en aye lok man me Covid ni. Covid pe okonyo pien an ma Covid bino ni obireta you know en at the beginning. Ci onongo abedo atamo ni gwok en eno ni aye dok okelo ayela en ma i 2020 ma dong. An dong atam ni acang ni oya an kong dok pe awinyo ki ki bedo i ot ca duc ma restriction no kelo ni aya dong pe abedo ka timo exercise dong an dok adok i exercise ci acito ka kwang. Ma atye ka kwang anongo ni pe aromo ngolo pii amito mwonyo pien yweyo dong mito lona o dong ah gine dong rac an niang onongo pe naywe maber eno ni dong kare ma dong oweko dong atamo matut mada ni an nen calo pe atye maber ci dong bene pe orii abedo ki tutwal acako winyo ni aol Pud acuk acito i tic-ci, and odiko con nongo angok, cwinya lema ca ducu. Acito bot GP na gumina yadi mogo me mere me gine ni me lem cwiny neno and lok me specialist ni pire tek mada pien my GP could not interpret ni gin ma atye ka yele ni kara two rica ni dong odoko rac o dong two two olango odoko rac-ci en tye ka miya yat mere me yat me lem cwiny eni ai ai naka o i acakki me mwaka pyera gine um, 2021 pyeraryo acel-li en aye dong onongo uh, nongo pe dong atwero tic ci dong I went off sick. I, my, my consultant was very good. He said, no, you get this thing, you know, uh, properly investigated. Yeah. En dong, mm-hmm. daktarna dong, cwala for a, a scan. Mm. Ni, ni cit ko ci nong kong uh, CT scan. Mm. Um, ci acito ot yat dong, en dong ma peya kitimo uh, scan, Um, kicwala ni in ko icit ko icitim kong blood test. Ngono i ot yat ba. Tek result bino kuman ci kigona cim ni bino ot yat yoto de pe bene galle. Mm. Ci acito. Ci go ya in nung pe idok gang dong. In two tye. Mm. En dong en results, the results dong kara oneno dong i blood test and stage ma dong nyuto ni oh, an dong kara atye advance ma nyuto before not no tye stage 4 man dong tye advanced stage you know ma 5 dong da woko dong en aye dong gitye ki keta i ot yat dong mm. Abedo for a week to gicako dong ki ngo dialysis mm. yeah and I felt such a relief from dialysis pien Dialysis tiyo calo ngo? Calo kidney. En aye dong kidney ma dong kiketo i kangeti outside the body. Ma remo ni cito ki iye over the I usually do a period of 4 hours 15 minutes you know. En ma ocito kunu ni exactly gin ma timme i olang-ngi kit ma nene abedo anyuto ni ma wiye tye kong liu pii ma iye weng ka dok you know cwiyo pii ni odok cen ma nongo dong en jami ma nongo tye iye calo water nongo kikwanyo kono pe kwanyo everything pien kwanyo mere just you know that excess water ma nongo dong gwoko nyo kite kite na awaco ni weko dong pe awinyo nyo pe aywe maber ni excess water kwanyo ki dong um, balancing electrolyte mm. ki dong Yeah, yeah. um, That mm. daktar we, daktar coka kar. An awaco gin ca ma kare wawinyo wabedo winyo ki waco ngur ngur ka ni daktar wange meny kire bedo ca oloko remone aloka ni kare. Lok ada kare ma Itye kare tye ki gin lalok remo yes kare weng maber. Ineno yeah alokaloka tye maber ma watye neno weng menyo maber ada and yeah that, that to be honest. Um, cawa tye ma tye ka diyowa obedo matek ateka daktar uh, panelist yeah ka onongo pe nongo gin nongo wacito waneno comments uh, nyo lapeny ka tye woko kwica ma pud pe yak nongo gin pien angeyo ni lok tye ma jo mukene mito medone matitidi wek nongo cawa dong ocito ka tum woko. Lamera Robina, Kit ma jwi-ni ka ibikwanne eni nok tin pien pwony pa daktari tin ocito oko weng kore ki kore ma nongo pe dok nongo ogalowa tutwal. Wek wakelu lakwan ma tye ka eni oyoto wakwan comments pa jo ma tye oko ngwec ka eni lamero bene. Wapwoyo. Yeah. Comment me acel a ki bot Ajok Gloria ma waco ni greetings. From Saudi Arabia, thanks for the show. Thank you, Gloria. Mana Kibado Kembo, Amin. Live in Mogadishu City. Thank you. Facebook user Wajane, lovely greetings to you all. Actually, thanks for the wonderful topic for today. I love it. Thank you. Mokembo, Amin, thumbs up. Thank you. Lum Odwa wajane apwoyo Dr. Caesar Mekelo ngec madok i kom two ma kilwongo ni orijo ni. Orijo kilwongo ni ngo i leb otara? Ka dong kumeno, gin ango myero dano cam ango? Lwongo kenyo giwaco i kidney. Atamo ni maybe cam Daktar be ogonyo nong myero wagwoki ki kado cukari ki ga anyway myero wagwoki ki cam adada. Nok dwa ata. Man a ki ba luum adwa ma waco ni rijo ni tye tutwal i lobo tara ento i lobo wa Acholi komgi leng dok bene mwakagi pol tutwal 90 to 123. Itam ni daktar difference pe bedo iye ko pien i lobo tara dano camo cam atata ni. En daktar bene nongo owaco keken i gang kuca ngec mo maber tutwal pe bot dano wek gipim ginong gitye ki two ni. So en kit ma tye waco kwede ka bedo tye ma dong dano romo nongo kit pim magi dong ducu. Yes, man a ki bot Mungu Riek Jennifer waco ni watching it live from Dubai, UAE. Thanks for the show. I greet you all in Jesus' mighty name. Thank you, Jennifer. Mungu Riek pwoc keken. Waco ni good job. Tara pa Luo, interesting discussion. Thumbs up. Thank you. Uh, man a ki bot Luum Odwa waco ni i lok madok i health, rijo ni pe balo health ma mato kongo tutwal. Eno ni, ni jo ma mato kongo tutwal, rijo ni dong pe balogi tutwal. Yeah, en daktar ogamo en me naneno ange ni ka gin ngat acel romo dok cen romo winyo kit daktar ogamo kwede wek nongo pe dok nongo kinwoyo anwoya bene but pire tek kongo balo kongo balo jami ducu. Yeah, man bene a ki bot Luum Odwa. I think wakwano ene. I lok Ah, kom ene ni no no myero bin en aye sorry lwero odiyo gin apat. Okay, thank you. It's okay. Okello Francis waco ni now we who are at home here in North in North, people are poor. They don't have enough money. Will we be able to get enough service really? No, Francis Okello, yeah, services eni tye gire ada wele nongo tek ento pe ageno ka wele dong obedo tek kit ma nongo dano cito kwede i Kampala kwica inongo ni ot yat mukene buto pi nino acel i ot yat inongo ni nongo tye wel me million ki wiye pe angeyo ka i ot yat me atyak eni pe gin ma nongo aromo wacci time kite eni kulu ma yot kom en aye ilonyo dok ka inen icito inongo ka ma nongo iromo nongo kony tye cente ca mukene mogo bene kon pe romo you will be surprised go and ask them in a hospital ki me gin omyero disclaiming botwu ka eni pwony ma watye miyo ka eni pe lok watye ka diagnosing in ngat acel acel ka eni ka ce inen ngo ma daktar temo waco ni itye ka winyo ne nyo itye neno tye timme i kom in cit inong daktar ma megi cit i ot yat ci wek kipimin ngo ma tye wek ibed nongo olto ingeyo ngo ma tye ka timme i kwo ma megi pien ka ibedo dong itamo ni yo mo keken dong pe in dong kono nga just cit inong tam ki bot daktar ma megi wek nongo ginen kit ma romo konyi in kwede. Thank you. Me medo kor lok me me medo kor lok me ot yat me atyek en ni jo ma lutini ma i kare tye ka kwan matek kwede ni ot yat me atyek ni actually pud bene anongo certificate gubedo ma gicwalo pud manyen ma gucako medical school en i atyak kenyo bene ma jo ma tye ka mito kwano medical kono nga nursing nga ni weng ot yat ene weng gibi providing ga kit man. Daktar ni weng mito medo gino moni manok. Yeah, amito medo. Lok ma kita gine Okello Francis openyo, wel two twero bedo mapore ki kita two tye dong ka calo two ma dong okato ka umo koro enoni twero kelo bedo wel ma nongo cawa kene bwoyo i kom dano. Dong dwan man amito ne en ni two mito ki nongo con ma pud peya odonyo i kom dano. En oweko kombeddi pol daktari ka gipimo two rijo kiketo i stage me acel, me aryo, me adek, me angwen. Te lokke ni ka io i stage me acel pe dong ibed iton tok ata. Myero itim gin mo ni ah two ni-ni pe dong myero omedde ma okato ni eni-ni. Nenen awaco ni tye gin ma in itwero timone wek pe dok omedde. Ki dong ka gwok nyo tye gin mo ma oweko nongo two-ni cakke calo high blood pressure ni, myero inen ni iketo control of blood pressure obed pire tek. Ki dong pwony ma kimiyo ni cam ma icamo pire tek. Ngat mo nene oloko lok pi cam ni gwok nyo dwongo ngiyo Ulaya because dano camo cam ata. Kono tam ma daktar tye ka miyo ni o cam ma obedo calo pot dek dok ber loyo ringo. Ki dong myero inen ni imato pii ma opore pien ka ibedo i ka ma lyet ma ceng lyet-ti myero inen ni imato pii ma bene pore ki kit ma in nongo komi mito. Ki dong waloko lok me ngo timo exercise ki dong pe imat taa ki doki ineno ni blood pressure ki diabetes myero kineno ni kiketo kineno ni kitiyo i kome wek pe omedde. Bed ki ngo healthy heart ki dong awaco lok me mwonyo yat ata, mwonyo yat ata nyo calo yat calo anti inflammatory wano olang ki dok dano ogwokke ki yat acholi mogo kadi bed tiyo i kom two mukene ca mukene dok nongo kelo ret i kom olang. So aneno kinyuto services ma tye i Ayiko Hospital mono ber mada pien jami calo laboratory tye kunu kipimo jami mono twero konyo wek kiniang at an early stage gin ango ma tye. Ka kiniang ki kenyo gin ma myero gutim kicwal dano bot specialist con ma nongo two pe ya okato ka umo koro. Ci ka gamo kuman ya. Yeah. Atye ka neno namba eni, abiketo namba pa ot yat bene bedo kenyo. Dok Caesar, in ibedo kenyo ilingo wun aneno ka gin ka ibin ba ka ibin gine. Caesar acel ni en nyinge nong ka eni oruko nying twon dwong kany. Omera in ilingo wun anen pwonyo daktar tin tye. Aling Jimmy winyo pwony winyo pwony mira mira kany ma An amito nwoyo lok ma Christian obedo ma wun wubedo ka wacone kany ni daktar jami ma in itimo nyuto humanity ma in itye kwede ni dano manok tutwal ma romo sharing experience ma meggi kit ma in itye ka timone. So in that way mere atye waci lacwec omedi kom ki condition ma itye kwede ni itye ka timo. Eh, ma an amito medo ne i wiye kenyo eni ni ada daktar mo biwaco ada ni lok en ma dano waco ni o myero imat pii mapol myero imat pii mapol-li I think pole dong bedo calo bedo calo ka itye ki compound matidi ci ipaking mo mapol so transport dong loyo kom gin ma myero in iti kwede. So tini ada dok anwoyo daktar ni pwonyo ni mato pii ma giwaco mat pii mat pii pe dok ni mat pii dong ngo ma okat komi o pien romo pien pii obedo calo transport ka dong in i parking moro ka mapol i dye kal dong wa gin mo me atinga dong pe eh, nongo nongo dong odoko bal oko so legana mere tye kite daktar owaco ni kadi ka iwaci wumat pii wumat pii Wek mat pii dong bedo mapol ka dong ionyo bene dong calo En pii aye dong odoko odoko cam ci doko balo. Ki gin me me agikine eh, daktar lok en ni olang acel tiyo ni ada gino mo keken kom dano kara en ma Lubanga okelo ni kom dano tye complex mada. Dok romo ciro two i kit yo mo keken kadi kit in iwaco ni daktar by the time ma dong nongo komi dong iwinyo litte ba nongo kong komi ociro jami mapol mada. Pien ma ka calo eni mogo dong myero pe ingeyo pi kare ma mene ma nongo kit condition eni tye. So pimo remo pire tek kadi tye ki ciling apar mo citi kadi i ot yat mo matitidi kenyo gipimo remo gibene neno gin mo ma kadi ka kadi ka gin pe gitye specialist gineno gin mo ma giromo waco ni mm, megi-ni dok pat ki pa dano kono ci inen ngat mo ci kadi mwaka aryo adek iromo puro boni moni icato icito ipime. So, lok en ni, ni wel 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 gine tek-ki en romo bene yelo wa ki jo lucung i wi byewa mogo ege ma gitye i gine dong waco wun nung two moni tye kany eni dong wujog ciling adi adi mogo wuwoto ki yelo wi dano luyela mogo tye i kin gang ma romo romo pushing lo lucung i wi byewa ni giromo konyo dano an apwoyo. Ber twal, ber twal me asasa. Now, wek akelliwu nama cim pi jo ma nongo tamo ni olo to pire tek kong gikubbe ki ot yat nyo ginge ngo ma tye ka timme i Atiak Medical International Medical Hospital ka eni ma tye cok i nget gang bot in kenyo. Now, ot yat eni ni nama cim tye piny en, Teresa Ayiko International Hospital. Now, ot yat eni kono Kit awaco kwede bot tye iye atyek, nama cim eni ma tye eni nama cim ma mege ma tye in operational 24/7 pi in ma caa mukene kun neno nama eni yeli ki wan mukene wangwa dong mito gulaci bene tye +256393249 120 ki nama me aryo tye +256782 905433. Um, pi jo ma nongo tamo ni ol to gicit ginge lok kom aryat eni oko maber, iromo cito i website ma megi onyo icit email me lok direct ki ngat ma nongo operating email eni tye kunu. Now, uh, website ma megi kono tye ni info at ayekohospital.org. Uh, eni no email, I mean, email ma megi tye eno. Uh, website kono ka imito niang lok ma megi maber, cit i www.ayekohospital.org ma inongo lok eni weng ga ma tye services ma gin provide weng nongo tye guryeyo gitye i website kunu kore ki kore. Pire tek ni inge lok yot komi ma pud peya ga mo otimme ma dok nongo ca gwok nongo laro kwoni doko tek nyo ngat ma inget in ngat ma in imaro nen ni inongo kony ma mitte. Um, cawa tye ma ocito, panelist. Um, Robina, uh, aneno coyo ki mene ka bino iwaca ka awaco dong ki dogi. Wek ma No, ati ma ben. pud peya nongo wageno. Eh. No, I was just adding up gin me loko ne wek dano gunge ni ot yat man tye gulu ma tye tye Uganda kuja. So jo mukene might be thinking, where is this Ayiko hospital? So just for um, information sharing, wek nongo dano gunge ni tye gulu kaca. Ka jo ma nongo giromo a kadi nongo pa der nyo maybe koc kenyo nyo kadi gilira ki kwene gini they would know ni tye Atiak i gulu. Mm. Yeah, eni wa, pe watye ka advertising pi ot yat eni but watye ka miyo ka ma service romo nonge. Pe iringo icit wa Kampala, pe iringo icit wa Mbale, kono wa Masaka, kono nga gini. Tye i nget ot boti kenyo ma olo to cost me cito transport nga gini nongo eliminating o nongo olo to service mo keken ma mitte ma iyenyo Kampala kwede tye i nget ot boti kenyo no. Um, cawa tye ma ocito. Diben, in dong ilingo onongo ka gin bene imot dano ma amota keken wek nongo wangwece kany Pascal aneno bene tye okano wange tin pe mito ngat onen wange kulu but pe balo bene ka gin obimoro dano moro keken dong ka dong bene nen cawa dong kite cawa otumo ni in ma itye woko ma icoyo comments omegi pwoci kene i kom in ka ce inen bene pe icoyo comment omegi pe balo Ange ni ipwonye ngo ma tye. Adi ben, aneno majan ne tyen dong, wan tyen wek wakete woko dong calo wa pyera pyera, but mote wa lwak wek wa ol to ked bed no. Cawa dong otum, dakika acel ma amiyo bot in wek nongo waringo ki kany, cawa dong otumo. Uh, dwone, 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 dwone ocito kwene. Ok, tye dong. Calo. Nen kong dwone kong. Pud pe ba? Dwone ocito ci kane oko eno. Tye ka time krrr lakite moni. Ca gwok gin moni pe okubbe nongo kakare. But pe balo bene kit ma nongo itye ka tute me yubbe ni ka oyubbe bene ma pud peya wangweco ki kany ci nongo pire tek ni jo ma dano oniang ngo ma tye ka timme tutwal tung bote kenyo. Um, Daktar, cik me agiki bot lwak wek waringo ki kany. Onyo mot dong keken bot Apwoyo tutwal. Atamo ma myero anwo en aye ni ber mada ka ot yat tye ka ma kitwero pimo iye dano pien gin ma pire tek ni myero kinong two con pien ca okene ka kipimo kede lac keken ki remo nongo kiromo neno ni enini pe tye maber. Ka dong daktari ni eno pe giniang gin ango ma myero gitim, en aye cawa ni eno ni en aye myero gicwal dano bot specialist con. Pien specialist dok twero bedo ki test ma twero cimo ka ma two tye ka timme iye. Dok miyo tam gin ango ma myero gitim wek two pe omedde. Pien ka dong two dong odoko dong rac, two olango odoko rac, pe dok cen doki. Ci dong gin ma myero gitim en ni pe gigeng wek wek doki dong pe omedde. Eno ni pire tek tutwal. Ki dong advice tye ni ngo kadi bed komi yot tim ber igwok komi, yot kom en aye lonyo. Dong jami ma tam ma kimiyo ki dano ni calo ngo cam mabeco tutwalle you know pot dek en aye dok kelo yot kom pe icam kado tutwal nen ni imato pii muromo aya ki dong ka itye ki blood pressure nyo nyo diabetes nen ni ibedo cok ki daktar wek ki controlling obed under control yeah ki dong en two olang nyo two orijo eno tye ki lutino rudi ne you know pole bino ki ngo two aduno pe myero dok omedde wa i two aduno ci no myero inen ni ibedo ki ngo cok ki daktar wek kipimi ka dong jami ma twero kelo two aduno bene calo camo cam ma dok moo tutwal ki dong mato taa-gi ki dok nene en owaco mato kongo mono myero iweko dong polle ki mini tam ni wekone daktari gitwero miyi tam bene ni myero inong yat ma myero imwony pien ka dong o i stage ma calo an ma dong myero inong dialysis ni pien dialysis lwoko you know jami mapol dong ki i kome ci dong myero anong vitamin regularly pien nongo pole water soluble vitamin machine tugi lwoko ne ki i koma dong ci myero dok amwony dok amwonya dok me medo wek obed obed i gubu ki dong gimedda regular calcium tablets ki gimedda vitamin D ki iron ki dong kidney ka oballe nongo some of its you know, function calo hormones nongo dong pe ci anongo libira ma nongo kimedo en hormone ma myero nongo kidney omini dong kimina calo ngene libira kare ma nongo atye ka timo dialysis wek remo obed ki kero. So pire tek mada ka two tye myero inen ni ibedo cok ki ngo ot yat tutwalle myero ibed under specialist. No, en ber tutwal ber tutwal daktar pi pwony maber adada ma imiyo tin botwa pien ka mo ka iromo nongo pwony man me nono kodi eni ma daktar otito tin kore kore ni. Romo bedo peke wang me yenyo inongo tara pa luoti kwene ka iromo nongo pwony ma kit man. Pol kare wakelo yub i ceng adek ki ceng adek. Ngo ma waneno pire tek olo to wakel bot in ma itye woko kenyo wek nongo bene wapwonye kenwa, wagwoko kwo, wagwoko area ma megwa, wagwoko environment, wabedo maber. So, Ca mukene jo gitamo ni ata plum onongo kelo lok ka ngo mono tutwal ni wakelo weng en lok komi bene cok o kany ka inen ca gwok lokke romo wa no but ka inen pe romo wa nongo pe waromo donyo iye. Ah, pi nino matin ba ah, jowa ah, waneno pire tek olo to wa o i agiki me yub matin pien lok dong olokke pwony opwonye wek bene pe dong oter cawa mapol tutwal ka iromo dok cen me neno ngo ma i missing dok cen i video ni cit icak neno ngo ma tye. Ka kono itye ki lapeny mukene mapol, iromo penyo wan Tara pa Luo, Daktar tye kedwa kany. En ngat acel ma tiyo botwa i Tara pa Luo kany ma weko nongo nongo en bedo yot. Ka lapeny matin bedo pe, ka lapeny obino i wi digi, co botwa i Tara pa Luo ka mo keken ka binenowa ki iye, ci wanongo kare me waco bot daktar me gamone bot in nongo bene. Pi man dong nongo wawaco ni wunu Jojok malo wabimake wunu dok i ceng adek manyen ki yub ma bino. Pi jo ma ce gwok pe winyo dwangi, angeyo ni gitye kedwa kacel. Jo mukene tye i tin-ni ma pe tye kedwa, but angeyo ni gitye kedwa i cwiny. Jojok malo wunu, wamake wunu dok i ceng adek manyen ki yub ma bibino. Rwot Lacwec ogwok wun woko ducu. Bye bye. Bye. Bye, bye bye.